ke isang bulan di na bakalo. Mula ke nawa itu'y soli-soli di kalo. Uyera na tani sa anong nakalo. Yo hira may lewa Nangele me sambo mula. Naiye na vale mi bebesu Peita kininda tawayana. Mula baka ilamo Mula baka lo. Mula baka bebe kaini mula nina baka lo. Dong day martin matak aban da gadi bi da kani dam dara do. Ukanda ta cigon doni na honi kwa. Beranga itu si mai nakau na cigon ni ngataka. Embele kira nang kasir sari kwa. Au bo se cigon ta na cigon nang na kebi. Feeling
Hey, bula everybody. Sorry, we had to play that song twice, but hey, kero samba tu telengo ke ratu na Danieli, rongi muri, isa bula manaka. Welcome everybody. I see that a lot of people have already joined us, and just to let you know, this is Fiji Watch going on the program. Though on to na mother may Santa Rosa. Nandito to program ko na dana chukun na Fiji Watch do on to na within mother search dana chukun na Fiji Indigenous Peoples Foundation FIPF. Yeah. Balata ni sa tos chukun na ngona ni bindingi sa kuko chukmen na lawa. Balata ka ni campaign sa dana chumtanga Fiji Watch. Pula binaka ngo tale na wekamini wilisi na daku ke na nongito kani o na Danieli rongi muri kero tingago sa rto yung badi leta tal tumbena ni tolala ya bera ni wambol tal ni wiki muni ona kere tenoda kere ni wambol madani tai ya naka wambol tal tigani wiki muni na wakai kitou na Fiji Watch ka ni sarsara tikumai na be saibiti emerke wakakino vese buru-buru da bangani tunin kumekina kito wabni bina wale buana kalau ni rau ni vital no talindo kotikanda batal mai dono ngono nata mai vital no takawata na vika etarati kuna nanda bula vika saranga ke wakanda boka wele taka era na boka lo makino era na lubenda ke era na makumbuda era na murikenda mai yo kitou wabni binaka ni rani sulti kitou na banua ke na ngona ke na ngalala me rani kitou mai dambe watakina ka viwasi tiku ani bikemuni na ke kitou na buna da bangani tiku mikina tubaka ni reda rtona ni tu lawa ren tiku mbelta ni razaka ke tu ngona ngalala ke no kordo masikaro mai kira na biokan ko sa kira do ngalala tiko na mono ko ya sa kira ni na re tinga kin vale mate kira ka kira na mai bulongo di community ko yani kanda vital no trati ko no vika ndina sa ya tarati ko no bula ke na kauta mata na kai na toke ke viti na vale tai dina ni lewona ngona do wambolo chukubira na nonda ne toke balatan program go na Fiji Watch ngoli ba tambik do tinga be kemuni nanda ya so na ngona rado vito mental tonga mai son biokani na bulangi na nonda na India so na China so na rotuma ya ko wambulu mandani be kemuni na wekanda tongo warang tomingo na bay bolo na ka bro Sahur Khan listening and watching from somewhere in the Bay. Thank you for your support. Yeah, thank you, Saur. This brother of ours has been here for 30 years now in the Bay, Thai, and he says he supports what we're doing, and he thanks us for what we're doing for our people back home. Now, wale usaukan, ambula talanga ve luke, neta, watu nitu ngau sa kachimoko hello. Nimbola neta Duango Sid Koi Kandabu Bulabanaka Sid Litia Tawake Memsi Hanimo Silimaimbao Bulabanaka Chochi Koroimbanuve Mikael Levere Nim Bulabanaka sir Bula everyone sa Bula Telchu my brother Saurkan Memsi Alipati Darbo Bulabanaka Ubi Sacramento Merwale si Nukutambu ke di ratu ambula cuma biri ulila kemba dongo Arieta Ranjani Mala Aibita belum naka usaka juga nama tunggu sabe lang sartinga bene balrua belum naka nita similang lamban total na turang wakantong may Sacramento sa bambula cuma lipate Lucy Bindelana ni Bulunaka Chone Rapati Taviti isa Obi wa iya Bulunaka bi
Wasi tiritoba ni bulu na kamatangali na bitamba may na World Cup totok na bitamba kaya na commentary wala wale matagali lew sarto na nanda ultang manda na tarato ganin na kabini ko mambimbina nando to le protest sa lew sar ya onange tos ngan vital no nange bambol tal birna won nando sarbeta manchingo kay vitim bulu benaka ke semi tamani tai sa may watchtonggon World Cup sa dareda sa may Druko Viti sa may libsar na ken Vital Noah bilteki o coach bilteki talanga o prime minister le coach urto tunador go relay kanatun baga si madal da berda kabatu regen basi kutungan sa matakatal ni singatambu na duang baga si Rona Koloko bilteki talanga urto na kanatun ni Utah Korton no lutuk moment no tole tongo mekia mada rua bet na lengare itu mekia satu bilte tunga kendo ton protestes lebusar sara bilte kento na to lindur tu ya na weka to lida karutu yandanga ibital no tang mandan na chicken ni kuah na protest tu lida kabah utego bunuman na kena vital no tai na protest ng gito siya nga ni Cabo i Amerika kenta sa relative ko Amerika sa with na protest lele sa rada ka bachingo iken na nandan do gito dua ko ya tego buno kepenik go kimni na nonda ko do vira nandong gito na football American NFL Redatongor sa ni tambang go irana dong gito na American football NFL ike kanda Amerika na bagi sauti at tiku wartek mekin na matanggali protest bango gori ra protest gori irana dong gito gori baleta na bika vagachugo na non rabanoa na bambibi ko na movement na danjig na movement na Black Lives Matter Isang ni kamo na matanggali protes mo tai. Onaret tungor mo nibitek ngo andon itamba mo in 1968 Olympics game. Orto letolun athletes ngor to tamatololo atalanga. Orto labeling tungor na blackfish na black power. Go na 1968 Olympic Games orto lero na turang lolo ti kono turang ni Australian dur tungor iliu. Orona turang lolo winta kana 200 games gold and silver kona turang ni Australia winta kana winta ko kana silver ko ngi support tigro telanga kona turang ni Australia ngo support tigro na tamatololongo kona Olympic Games go 1968 kaya ni tobole mo ni ulika adaktikina na protest ngo na Olympics na ngone Biba kurin butek mbete rendo kaya rendo gito sindo mix bata sin reno wake bata na politics bata kin sports yang go 1968 naka ko veka chigo tai naka to ba rongo kona nondo to protest au class ngai bakando mbaka me dona songo ningito ni bichi me daka kina na matangali protest bango Kaya to protesto nga ito ba? To siyang sarning ngoli lama me to le baga sosata kira na o ira na sarang kita juga lama levo sara na bosa koko so na bosa na bimbi sare ito mai makanya ito ko resali itong mela mo nemani Quando saranno ko ilang na postos gori li protes melam ayaw hindi na ni sana na non na lewa mbe ko ayaw no me meto protes nga ni tumpa ya sale ko sarilama santo mo ka sale lolo ren TV sa redo to burbura na casa tambe tungo gona na ka mini kata mo bar tak bikim ni nananda ni protes mo me kila kino burura na bika ya chung me bit. Eda na kambit ko ni manya ko na 400 million.
Ko ayali tu mena 2015 2016 Auditors General Report. Kachkina kwa kwana ndoran raw milioni kena tolon milioni. Shango tu ni madala na kena bangate no receipts unaccounted for. Yengo ele usarenge tu no mesa. Yo sengera madabanto no kango. Ona ka tu lo simba kan ko domingo. Vida ni ora de chuna no to protest na singa. Vida algo mai tu na ni lastaki, this is bullshit. And don't want to jam me bosar. Ton ko ando ko teme be na do figa los yango ngol sarang mai bana no report in Auditor General. Ya sa boka usakati ni na red to na bital na Facebook sali usar na bosada na bosavalilia yango na ka minda na nama ka chikotai minda do nduru chuga menda bostaka endona ka endina ele ber na ka ninda lasu na lasu er na ka nindina la manda na muni rai na beka to samai so tabongo en ngone ni protest na madasa na ngone welcome don beka na sa tuga ya indua na sala me baka rai takikina buru baka na takikina na buturara ko ya tikina bi na songo ngona ngito ke buru na na World Cup Vesai buru kede ke irna non news ka tuika mera mai reda se da na da uno na edo na non di timi kana na World Cup ni soka senge wati talangango yo kito no mama na ni ngoni sala talangango sa ro ni kilaki no buru no bi bakalo lo mataki ka baka dor tu na matani tungo mai biti asa na inaki lewu ni kena baka dori na wakarai taki kurungo na Gunuaya. Iyo kabina kinango Amerika. Kaya kaya kango mebiti. O kito na tuya kito mbala ke de volvibeso kito lolo komba sombega na elisar kino nambula. Iyo betaya na kartu wakarai tatiko. Kaya kani reda binaka ndo na itamba tikungo reto tamba tikino mbai ni marama ke ratu e pel ne latikau Rutoka may iba nandoon na VIP box. Wata kay Mary. Yorto wabo kiti roto to gorto non roto no bodyguard roto lewa. Yorto na bodyguard go kona kartu ndo zakaba mebiti. Roto uya may zakaba tal na kerto wasa data kay ndua. Singi zakay na puno kito tukina angale zakay loma. Na wasa daya ningai kadia ni me tumai me lakumai me tamai vitala no me bakana rara mani bunwa kimimbula kini ke Amerika. Nana ngalala me posada mai. Yesana. Kona panga korda kame ya ningai kadia ni me tu bakantua to ngwala sar. To sar tinga na lebana ni re tu kana kendrita. Me chikungori tene kana tu tama. More na man. Okay, yang kai nangai nduda ka bakamalo. Ya mana ngalala tike. Enta vital no babina kito tiraya kito talita kami suara lo komai so na India so sarangan non tar lo komai tu kuno bosra kito kem to da bando da kabutungo kito bona talata kina na kito da kabuti endi na kapula itu ngosan endi na kito tukuna ele bisa ngani kila kona banan ro milion ya ni na auditor general ni yang bakil ba 2015 2016 2016 2017 sampai tumutani kilai am nangai banan raw ya ma yadu men runun dulu cin kalim raga entena ya sampai kurang itu do talenaga boy marama mbito tu me na zaka kondo do me tango makikenda tiko kina na kaibichi kenda ni to ke ni bono biti mbito tu me kayu me sa Italia te kenda tu ngai lako mai me mai tuike bisa na mador do tu kana na tuike ngai namma ko kwa me ko tale sunan bilu ibiti reza matana e baka wale to ko kana na ka de na mo ko mer tu saka ko ko na la do bongo me rani leso kwa ko to tunan bilu dona sana kitu wa yo matana baka bindu na ka disana ni raw na bilu so ndo bi kam ni na so data ko me yo Italia wa bindu na Bala ni sana ni ko tombe ni mara. Kaya nganga na timu ko na kaya na lenga lenga mbani mara.
Ia na ka e tiko. Na buna kito na numa ke na kito tu. Kito tu takana na ndina ko. Na ndina ni bebo ka baba mataki. Sa vaka tiko weekend na kawa itoki kebiti. Weekend na kebiti. Mena nonda ndela ni abu sana. Rega tiko mboro kombari. O mbali marana. Perunta tiko ya batake nuktura na mai somulanga. Yo ke wani waka sama taka. Doni wase leu ni decree kondo plebeta daki chikoniko. Esa yung taka naturanga ngo. Yeah, just say hello to everybody. Baka na no kwa. Okay, Na weka mbaletika na kredit. Wala mo kayum kay gertona na lawyer na rato tiko mai ndakuna. Wakam doni yung bay marama sa yung taka ngona se president tukina. O rato pel na ilatikao. Como anda tu politico menda raitico e anda tu na matanda e só não manda turra nessa política que canta sartina não manda gele porque são tá tu na lendi que todo lá lá beta chique na goli shopping decree na vem cá que na que na boca biule na bos le boca turana senta copa senta me bandonia na rawa kimnilawa ela vem cá é do tico me kako ni nda baka mbuto tiki na nanda rai menda kilatico na ode era marri kentiko ode era politik kentiko leo mandika sali cinta dota no vital non bitte wah wina tai o minika tanga mo bitter lagi tanga na ko na tol nan ron milni ko to ka chungwa gona non report o tevita na 300 million bita chikumingo o tebita wimba Wednesday, July 26, 2017. The Office of the Auditor General says payment anomalies in government expenditure indicates that ineffective controls exist across government. In the audit report, the whole of government financial statement and annual appropriation statements 2016. The Office of the Auditor General noted there were numerous payment anomalies in government expenditure amounting to more than 300 million. Go to July 2017, 300 million. The one before that in 2016 was 100 million. Right. So that's where we were getting the more than 400 million from. And up till now, was 2018. So you're looking at more than 500-600 million unaccounted what the Auditor General says anomalies, unaccounted payments. And when you look at Bani Marama, when he comes to events like the World Cup, he comes here and he stays for free. I'm sure, this is what I hear from other people. And I'm sure my friend listening from the Bay will also know about this. He comes and he stays with his friends, who has a hotel down at South San Francisco. So what we need to ask the Auditor General, or to finance, even receipts, we need to see his receipts. If he's staying there for free and he's getting $3,000 a day on his traveling allowance, that's fraud. He's committing fraud. And that's not the first time. Every time he comes, what I hear, he stays with his friends down there at the Bay. If that's the case, we can get my bangramen on the receipts. Kembali dan putavali musa nakabutungo melakumay may tuwa free bango turo chuma 3,000 a day. Anyway, kuna kantongo warang chuma nambe tayo kaya chuma maninge wasamay. Turang India kaya sa dinteno no tuike nakaka kaya o Muslim ya o sini talitang nakala ka chigo Attorney General. Kimami sini marotang but saba mo no chigo kaya nananda
chiga babala nonda sasanga ni we trust taki sasanga be kenda be bambo tibirango ko ka chikina dina ni ndarara taga chikona kango indaka kuni da chirango. Let's not hate them because there are people in the community who support what we're doing and they do not support Kayum and what he's doing. He's causing this big division in our community. We've never had this. Asang nito tu we can live na kango tay. Mena do da chiratungo. Yung samba si kamay na liw ni nonda da chirango kaya nonda dunro. Bulta na kaya kaya bachiko Kayum. But you must remember, there's still a lot of them, even though they're Muslims, they support us and they do not like what Kayum is doing. So I'll get this friend to talk to us. He'll talk to us for a while, just to say hello and say that, he appreciates. Uko may ibang bulazar, nung tundur tiya, langas, hanggang girtal may, tono ko itali tang nakato da kabacho. Hindi na, doon bini level nito kay Arabos, nire na was da katungkor na Facebook. Was da wali lian na biru sa pasi sila saranga ya sinrat de biten na Facebook. Go sing ni ringa na turang so tala na maram. Don maram go sing sarani bambota. Musu sika sa. Ulat mengo na ela malani. Ko sambu bus da pasi sila saranga bitamay. Go na ka nikilatiko. Kimem na sotawa kimem na bosota tu na kango. Na bosa da na biru na kango ya na mai ya kimem na bosota tiko. Bala da kimem bala ta tiko ni nandina. Sangan ni don kala so kimem bala ta tiko na kambala tikan. And the bala ta tiko bala ti hir na mur tiko mai sino kendango. Kendango na tiko ko sandalakan. Kirango sin madal na otal mbeka rusul tulus lembak. Boleh kemini nonda sa lebusar Frank Robert kanda hobi boleh benaka ke Joe Los boleh benaka Joe telemungo ko ang kay Vietnam ketika non len bali setingango boleh benaka tay nutek ni tangge sotatiko Ratu Simiano mata ochonga naging giriani tay total mantan muni ka gobyerno nonda total mantan kan muni wasya balatan nonda to sa makasa tu juga lebu naka ndana wasarata kikina ndana mata lebu takikina yo ke waka ndande naka ndakilani ndatutati nakandina ndana sangia balati bukarorosa Batu yang tertuan nonton pakai butuh nakalu. Nama aku mibangko nakabangko wala tiket ke kebakayan date ko ni takila ko ni kalu bulat itu nak kalau bulan ntar barang itu kuah enak sangat ni apa tiket. Iya, baru buntu nama tu aku maru tak ken, untuk nak kambal tirun nugu dorbo. Dua kita tiga protes ngasan dulu batu kita lebih atau tu nakas Vitalan nova tekira sambule wasota wama dal tratonga pa. O kere kerua sangai nakarua ni singa kitu long mai kitu wasumburi ko tu dono tol ni sala ya mai San Francisco. Si to balele na bulan rara. Si to kam bitika ambi watu tu na plekans ko kan beta mikru likele asal mi na moto kania o mai na bunwa. Lekele mai kiro ko leso mai ro da ni tono ya mai na bunwa tu kita buat tengisi itu. Odi, pero no motoka, ui. Ngo sa anduri toka la beta tu kay ruran na plekan. O final. Au logo mai ndona au tali taka au maru taka na ka baka doroka. Balaten sa kila tal timo pa sa runga tu ko na vitala no. Kila tu ko na kasaya tu ko mai biti. Sa manin nakita me tu. Kiro sa ngani tu ko ba kiro na no me na mandua me ke bitu ngabang ko ke ndona lo masin ko ya. Durci ke meka pindo etor ko kero belele sunga no mai sa duri to ka ratana ka o ba mo bina wale gor saranga ona posada ta ki so tu lo ka lo mai ke to security lo me ka meta ta ku nga ba baratu ki do na timbe ni Australia ni ele oranga terin chikin ui mai taroin ko e tu ko no mo permit ke tu lo ka sa sing to ko permit illa mo sa tu ba e sala Ya sih lah. Kira orang security ni tim, mira, terin sekarang tim sudah benar kita security. Mitaroin ko ya. O ba bini kinabuali ako ni sare dati ko kaya na
na veka enda tutaka tiko e na yalo ndina sambule ya rumi ko tanga ke na yalo ndina ura na lubanda ya menta baka mato tekira mera tutaka na ndina ke baka mani ko kweto ndua se le sangani ndua mata ke no baka sama ke o kilai ko ndina tutaka o kana tanga ya umaru taka ni ureda na kaya ya o kilai sona kalala isa tiga bun ronda so buti we ronda we ko ba ni na ke to ka u vi ko te ngamia ni talar noa ni ndana bosa za taki ndana mata le utaki yo sinto documenta ma ya lo le lekena na vale bu tai o yo bangara tal tiku son nei tambango me lu dake iya o bete ngango ne tamba be ne mani o retongo na tumi ngo sale tumela mo ne mani ra labi tu no koloni veci na lebetal na eseng serangan indo e bambu temen durani la moka le lebeta me la man posta ko yar tu hukumeken to berto na security ni PM mani bos te ko asar iya gorri me bukan ni redetigo sengan rabando munin la ka me bitena kangor there's no way mo daga butum dangango mo tombali tingon sal o na beso bakay chapisil membaw no to liliun na youth yang gori baka gachi ko na naka dakango sa giba kan tomba ka usin berre na Hong Kong se madal Las Vegas boto na kabango oray eseng suchar ni ka baka ko na World Cup go endoni tambaya ko kachingo mo niko 58,000 corre na itamba donan do tamba ni protest ya ya gori na veka to mga tangor ko na media babati na visibility na accessibility so kamay na zaman bita na zaman na kenna na kanto da kabango en sarendo na kana libe so taka na bibliotek mebich ya moni no machi ko kemini no nanda naka kito teko bon ngani gori kito havalata na muni bakasama we want you to start talking and thinking about this that's the process na ken gele ado na bisa umibiti ya sana ngai nomuni na tiko mebiti ke baka ni binagata monitor na itugutugo ni bakasama tanga ni wasaber na nonda ni daga and the syndrome in the type of chinga konda ka chugang na Facebook keyboard warriors menda type chinga sangam naka and the we have to stand up and act balata na nonda action nga and ngali other kin on the bisau run in the bus chinga bango we can keep talking forever and ever yeah it all comes down to action yeah meda kana action ya tegu mondongo ya naka kito bi barta ka bikimni balata lebu bikimni nonda ko tigo ike ko lang mibiti nirapas mi bango sara kasara kimdo zamutal me da to kinike na kango zamana mbete na bikiman kiman mi mesarangito you want to come and enjoy the game you want to watch the game and you want to watch football you don't want any politics but unfortunately you had to watch us while we were standing there. That's why. That's why we stood there at the front gate. And then, unfortunately, you had to, whether you like it or not, you had no choice. You had to see us. We wanted you to see that message before you go and watch the game. You read our billboard, okay, swear at us, whatever, but at least you saw the message. Ito ndurtika kito nureto ni dona side gate mango. Apa si mango tomben maram. Awaga way ngem main gate. Kami ang main gate may bambula tak to sa kon sana. Arto kono chiga na tolno singa 3 days you were there they were going through the gate. They didn't want to come in front of us. Arto sa kilang apa si liu o sa missing sa boka machim. Okay. Title ka talaga naka Amerika ngo mga taratu na bi kango. Ang singa ni bi makasalte ko ni moni da kabatala. Waka ko nakanira lambo. Chiko talento tala strategy moni na gai rawa ni da kamay-biti. Dati ke solitu na ngalaw. No bisa rendur tu ngabango. Pero ko may kito tayo no tarong na kaya ang tiko kito ba madalakin.
Yo maybe tena sin rabi dakina. But maybe te baka tole mo iko tontua on moko. Te baka ndole vida ndona moko. Te baka ya matanga ndole chini ndona moko. But na la osa sangani koko tu maybe. Sin rabi ya dokina na kake ya dongo. Yo na ka rani daka. Menda daka baka lele. Claro. Claro. Kito sando kaya makatikani kaya namuna vila waikino kaya namuna vila waikino mbulitabu rambuka kakaya mentala ko ni makalele basa na sanda pakato to patatikin endo namuni sala era ninda bagarita ki kumbu kina maibiti bet ka ka vela ka ka kito ka mo ke kono bisa ko ramaru kito ike ike no bisa batanga na mokule ki kumbata ni sana tukun ngame no atavir we kamu se simya ka mena mokutiko yo ena na vika dona chanci le usa mbasi ka tiko mingori baru vile wa itu ngoro rambuka na okasita na ka business na Cercato. ni zakaya daya usar me bakal lip mona ya rani ni baka rai taka kina na kunru wata saba ka kun ni komen na placard beto na ona makata kikina lawo ngame na tamata mo induritu esa na vika e vino kati ni lako mai boko lele mo ni toko na mo ni boka rita ka ni zata na vika sa zaka tiko lo mani pali vilo ai ya na vika na strategy mo ni boka doro me ka ko ke ni irawa ni batani na sini marri ke mo ni no lawa era na sa ni marri ke mo ni no visa era na sa ni marri ke mo ni na matewa na kangar na ka ba era na mokula ki ke mo yo na kaya menta kangaro ni ke na me buku za ke tiko na no tabakasa yo na kena indina na o kenda baka ndua menta de kita menta le imbasi kadika ana ka kito kritiko kito sa ka bonito itabi ke kito krike muni baka dor no ni tabi mai biti bet ka anda teri da ka batambo dana ka chini ndina ngai wai sar songota sar toro ba ko kono ngele na lawa tungori no maten tu sala ngani tor ngele na lawa tungori sala ko na ngol na sa tele wa da bele ngol talum dana to ngol sa da bisul antara na ka sa sung ke na kabikanta sanda na tok nga ba malu anda wara ka tok na ka minabina ka da mai sora ka na kanta kita ka tsunga na masu na kalo bina ka ta na na tamata me tu da ke me da ka ni ka da ka tir ba sa tu wa ko to mo ka na na ngilo si me na la mai na me da ka bikim na vale Na vale tai. Dan kandaru. Turang telebu. Karo itu kita ko landan Facebook. Laga chuna bitan na brata na protest waka ka tumingo neta pe na Neville Road Douglas So era commenti ko ni dabon do senga ni le redi bani maram ke na ni bono ni sarangito. Mo na namundo spoltanga na rong ni gito. Na tar talanga tarang mo yo telibya. Tuno satu sartu nganguro ka. Wala man do lago sarangayan. Do lerid ko ya. Do tarang sarang dalingana. Ausan den de to nongu ka usan gabonga. Oray kito lam. Katulutal man nanren. Obango bio ko areda. Tuna lawa mendaro ko ba esang talani kito binika tammi kito le valengain na namin sarsar. Kito sa bitan long okay. To protes ngango itumba. Kaya bengay la kabi long mangge no na ito sinibali valenga na sargito mento na kaya mi bilte kito mi kito bilte kina may long so ito me kito la ko na bono na chicken hotel bango na hotel ara tunga kin na may na o na bulbul sa na na seagulls en sinto na redi kito ikya na bono binang sarang sarang kito na bono kito chicken na pasa na tamata ra reda de na rebos ra ulikan na postos sana ngile saragito juga sara wili ka sara reda juga na message na kini ni toli tuikya ya na kango baka na ka go free beta sing bigito matentu sumu chugo don million bi ambaki 1 million they paying Govis to do the public relations and the spin na spin na dokato na vital na kani media and baka to na besumona propaganda. So Govis is the propaganda machinery, and government is paying them 1 million every year. More than a million. Yeah, every year they're paying them to do that. So imagine how many millions they've been paying them since 2006 after they had the coup.
But for us, in that one day, millions watched all over the world because people were coming and talking to us from Africa, from America, Australia. A lady came from Papua New Guinea. She came. She was a supporter of the West Papua freedom movement. She was so happy. She got a shock. And with a placard, Free West Papua. We're not only doing this for us, we're also thinking of our malnourished brothers and sisters in West Papua. Half a million people, more than 500,000, have been killed. Almost every week, someone is being killed in there. And these are our neighbors. And guess what? Fiji First supports that. Fiji First Party supports the killing of these people, just like you and me. They are malnourished. The part of the Pacific, like you. Kenda Matangango. I support to Frank Bainimarama and his Fiji First Party. Remember that. Okay, so just when it comes to election, these people must never come back. George Densi vinakavakalevu turangneta sakachimoko kimron vasabultal nembaki namro vinavalia vinita Maria the Pita vinakamata Bani di Kawale nimbol vinakaratutavale T Ross T Ross nge John Mengo o Junior Kalin Renre bolvinaka Robert Hill Joe Toka bolvinaka Vinaka Vagalevu, God bless Ezekiel Tambuko, Bolovanaka Tai, Katsumoyo, Wasitrito, Vinakvalevu, FIPF, Bolvanaka Mata, Tushire Wananalangi, Bolovanaka Ratvana, and then the Sinisota Chico, Nutek Nangasotani Mataka, Mambosini FIPF, Valivayande, 7th State in Mataka. Kacing masabina da bina kakim rono turangan itan ro kalong ada chiko Luisa Dama Kuroi likivalu chunga me yakari me likivalu yakari chunga me Las Vegas santo bolme na kanita kacing mo kan ternya me na bos ni mataka malo fipe boman esa sista bolme naka fipe ngo chikusar me Australia sa bambulo chunga ko sa kacing me malo bolvili Kemuni turang ganga isa malamale fipe all with you from this end come Australia sara bolbanaka fipe Bals Rosie bolbanaka Bals Chochi bin in the Wai Rusia Tuwanga Toy Mabwa Tai Mabwa Chalom Bamba bolbanaka Ratutau namale bun dadakan dole bochigume beti balatan nonda song ni pati kita selalu mencoba bikin dome suba ngo Bamba. Esi meli mafin boleh nak kanita kacing mo obi Frank Robana kanta me Nisulanji action speaks louder than words. Amen. Nawale obi ontin sarara ni mamadal termingori waset ko bi tai nada sing hurwai korni singa sing taman kan gitu iya Singapura yang turti kia ko nan ton turti matmata sa pasimento na to gengo na kandar ko do kacho ba ayo min kata molin jone de kimdo mo jone mdo song tali serang na kato ga buchiko ngo ngemay sumay kito tungang yo to ga siyang ko na lokani on turser to go sarin ko sa alakos atta ko sa mengon salgan to Kalau mau turun turun kan tarik kita bina tu orang takut sih me. Kemro sara, ya dartun ko matali lolo ay nasan kelas. Sara tu ko salah kemai. Boleh mau bikin tu. Beri kita bangkok kan, ada tu pun nasa. Lalu sabar tu ko lota. Kemdo wali cungan naga. Turun nga sa tarakon ng telepon. Hello, woi. Halo nga, sabog talaga may satse betalin ba? O sabog ko, waya! Asli beretal mo kasakay. Yeah. So demikian tawa juga segikan nita Frank Roman Kandabu. Action speak louder than words. Kongo, asa kanyani. Asa katal ngiro ka, ala katal mo cha. Gay ko lang ito. Hey. Yeah,
tos juga na vital no tay o juga na ngay vision on the ruka West Papua, dono kalau kaya ntar itu na vika saya tunggu bertuna wakanda tu mai West Papua san tu anak kapal lama, sam miluan ya mati. Baka sam tak kaya saya biti, kan tak teriak terus sam na miluan, sam tak mati kaya bakan dua. Dua satu rin non ranggele, sang kaya raliko mai dan cukup biran na transmigration. Ranggele ko mau irmai Java, irmai ka korna parro, irmai matangali kau tamatawata, ralu tuata. Ranggele ko mai, merangge mai tawana na bro. Yo kaya tiko na kaya kami tiko virtu na baka sama takiran itu keninggal. Mera baka ngataka, baka ira sama na itu keninggal, me baka ngatakin nanggel ka zaka tengkin na economy ni bunwa. Yung ko sen na tungkol ikaw tang mindo, wala tal di bisa bata na wala tal lindo na milon na tamata. Sarali ko may bibunwa ya, hanggang may naramay baka na taka na ngel. Ito kiningel sarang kain roti lumani bikaw. Yan nakaya roti ko. Kaya kain na sarang ni bi tuza kare menta bukan di takikan na kaibit. Una talanga yan na chinkin. Matanggal ikaw tamatawata, luto wata kor zaka tigo ya may Indonesia, may West Papua ko sar chinggo na wali. Trabalho tayo mamadanta chigon don wakanda turangan India Muslim kwa sante de to ko Amerika dona kano no tali taga chigon ka tondo daga tigo sa may ngir may biona singa ngo sa tongo na telefon ni beba ambulanga weekend bro bolo binaka how are you Hola Vinaka, this is Khan, San Francisco. How are you? How are you all? Bolo binaka Khan, bolo binaka. Thank you for joining us. And thank you for your support. You know, you called me the other night. I was telling our team here that even though we're doing this for Fijians and our people back in Fiji, we also have supporters from the Hindu and the Muslim community. We're doing this for all of Fiji. We want to change in leadership and we want to change in government. We want this for all our citizens back home, bro. Excellent. Very good to hear that. I mean, I've been here for about 30 years now, and I have Fiji families as well back home, and I'm just so sick and tired of the current operation who are taking advantage of poor Fijians without having proper water, people dying out of dengue fever, a big bullshit. You know, a big bullshit for the current Ministry of Health, Rosie Akbar, you know, making a fool out of themselves. I'm sick and tired of all That's true. propaganda. Everyone out there has been controlled by Benny and KU out there. They have bribed them. They're controlling everything. Everyone should open up their eyes and vote for freedom. Fiji should be for freedom. I mean, the way it used to. Right. Everything that happens with this Western influence for tourism, it's all going in the inskirts of Fiji. They are allowing it and they are capitalizing every little sector from these operations, from the Chinese, from Australians, from all these people. It's the current government who's benefiting, not the Fijians. The poor Fijians, they're so generous and, you know, giving people. And I mean, and then, you know, and I get so offended by these folks here with this fancy Italian pinstripe suits trying to show it off to the world. It's another bullshit. And Fijians out there don't have proper clothing, not enough proper shelter, waters everywhere. I mean, do what matters and be part of the solution, not a problem. I mean, it's them feeding their pockets and their bank accounts. Right. Definitely. Very thank. I mean, I am just very, very sick and tired. I mean, everyone is educated out there. Everyone sees what they see. And it's 1% of the Fijian, which is Benny's current government and operation, who's blindfolded everyone. And again, I sympathize with these poor giving Fijians who will give you your heart. Right. When I went to Fiji last year, brother, I went to the Singatoka River Safari. I took my family there just for them to see what Fiji and who Fijians are all about. And everyone
out there, enjoyed it, and my daughter wants to go back again because she enjoyed. She said, "Yeah, I can live without any gadgets Right. in the Fijian village." She's born here, so I mean, everyone should open their eyes. And when the moment Benny Murma says, "My government," I mean, whose government? It should be for government for Fijians, for everyone, one unity, for all ethnicity. And equality, basically. It's a biased operation, and it needs to stop. These people need to be thrown out. Yeah. Like yesterday. Definitely. Not today, yesterday. It's long overdue, huh? Yeah, it's long overdue. 12 years, right? 12 years of bribery. Yeah. The greed, when is it enough? When is greed enough for these people here? It needs to stop, and they should be focusing on, I had put a lot of stuff out there. I hear Benny Marwa's using my words, my stuff that we are trying to promote freedom to other parties. I hear him actually using those stuff out there. They are confused. They are running away. They're not too sure which way to go because of all this social media propaganda is very, very big. It makes a big impact. And we should all continue and get these assholes out right away. And put the party out there who's going to look at everyone with equal eyes. Right. With equal eyes, not Melanesian, or Polynesian. whatever backgrounds are from Fijians, I'm not too sure, or Fiji, no. Solomon. One Fiji, one unity for all. That's all I have to say. All right. That's good. Hey, thank you so much, Khan. We really appreciate your comments, and Thank you. You are always welcome to join us, and say whatever you want to say, as long as we don't start swearing at people. But we all have that common goal. We want to see. Right. I mean, it is, brother. It is very frustrating on the blood and soul of poor Fijians. Right. These guys are dancing in fancy suits. Yeah. I'm sick and tired of this. Oh yeah. Well, this year we're gonna make sure Enough is enough. Just Yeah. like Jennifer Lopez said. Enough is enough. Right? All right, Khan. Thank you so much. Naga I Khan. appreciate I will be supporting you guys. Sure. One unity, one Fiji for all. That's right. Amen to that. And then we'll try and catch up later. Over a cup of coffee or some kava in St. Bruno or something. Oh, we will meet, definitely. All right. Thank you, Khan. Take care. Bye-bye. Yeah. Anton na wakanda tay. Yeah. Ka chikwe dinna ni ndakai tungo mbaliti kenda mambim bio kenda ni tukei. Me rauna bilo teki benaka. Didi bektal non matin tu na kenda sa didi tu melu ndakla nangon didi tu mekeno rambu ka garase na leba. Siyang sotsar ni may walalama wasisila umundang usaka na wasisila sarana matanggal bibliotek sa dagatungo. Sanda naradangan na bostong na turunga ako sa ambo katakatin tina sartonga sa beso na bosta katakatungo. Densa. Ya nandara tika na sana nyo kenda nga anta tata tiko kenda na kaibiti na bibliotek ngo. O ira sarana na India rasa kinda ba mai na bibo kalolo matakile bo sanga ni tarai kenda wali tinga na kaibit din ni sale no kasama i bakalawa ta gibi kenda tarasa tunga no ndi mbula talanga wer na India wer no be mai matata matarati ko mai koya ndara ba bin binakina ni ndina ni le so e kota da kiti ko mai ni kaba ka kawata mata ella suya tarra kenda saranga no ndambula ndi kai inda tu mai Endo tinga na kumu lele nga korra rawata tiko na kango rawili kena na matebal era maru taka tiko belta na kena ka uro ke ni bilu takingo era waseti ko irmo ana ka ndo do me do kasam tatiko irno kanda na India irno kanda na China era sar kilata litinga iro na buno sa motu kina na bilu takingo ndo na buno lenga na le tao kina Yo nuita kanina sanga ni alo saraya sanda tuda kena kaibiti me da torle stale na bimbi di nanda bono. Klana dapa dona causando tuku no videtiko.
Ninda toralesu na viluta ke o kenda. Ninda lutu wa Kristo. Ninda na lo manira tiko nga na India. E na ngona beka Turki no bako ko na ya na babala. E na ya so na mati beka kima. E wa na kaya ya ke tunga via se borboro. Io mballata ni tiko bi kenda na ya lo di Kristo. Ninda na lo manira tiko. Somda na ngona nda ronga nda kata takira nda kila sara mai tukena na kangora mai via mbuto ko di kenda sara posa pi le te kenda mbuto re kenda yo kenda nda manira tinga beta na kai baka buli ti ko biken tarati ko na tambula na lo tambuli kalu konta lo mati tinga yo ko na ka ni tarati ko ni dina ni nda la ko duru mati ran den ro kenda sara manda na kai bit kenda na numira ti ko ni vira talanga go le buira era sarangan ni lewatu na casa ya dotiko bata wiro na vilu te gitu kedaki bata kero na mate wal korpa ko tra na kena lawa ko iro ngora toro ke itu na kena ura natai ya dare da tikun vikas ya da tikun mai viti sembadi vilo etale o robuka o kasaka tiko tai no na kisina tos na okusita e endonga na ka sandare di ke kimini na nonda oni sar tingmai ni san red chunga sa klechi ko sa sangai chunga ndona orton Fiji first they're trying to disqualify Rambuka from taking part in elections right yeah red mandongo ta in nonra bia dingya na Fiji first redan gori bida chukumain tona sebian gori 54 to 61% Fijians are not with Fiji first yeah norto sebe arto daga chukumain mirna nanda 54 to 61%. So, it's slightly more than 60%. Nitoke, ersa sanga nindo bata na Fiji first. Lako mata chunga kena na vika sa darangoda chunga may viti na lindumono sarte ko bisau sarga chunga may kem entua na kumu ento tonu mera rede tiko na vikango o kumuni na mate valu meta tiko linga muni na visa ni mata ni tu tiko linga muni na kokoa ni na toko na indua se toko na talendua kumuni na mate valu ni rede tiko
Ausa mai ronga de ke be rambuka na mai boss. Tukuna ba ngoka ni na vina katoko me maroro tikinga na mate balungo. Vina katoko meta so eu mata ke kai boka tawio mate bal mesa kolek saranga bandu. Meta sa ni va buna na lenga te bunga men do wolso bun kabitia me do mendai. Buni lenga tunga me vito tumni na mate bal. Io non reina lilu ni pati endo tani. Batal banga ni mati bal ko kilabi na to ko na ne bakara ni rai etiko bikum ni na mati bal na lo mani mati bal ko ya tukuri ke no ko ya na maru ikini na buke ko me ni na kana ke baka na mani bakale le tekino mati bal na kana bangara no taka moni baka tekina baka ni ren le baka na taka no ni gele rika ba ya na ka sa tu bona tu na ka usaru ma sa na musuna. Ia naka kongania muni waka sa matratiko. Kako ni toko na tiko entuana tamata ko sa waka lawa taka kede me kole bika na nanda yao. Na nanda gele, na nanda goli, na nanda kilai tani me na entuana kau tamata sa kole waka lawa taka sa tunga. Ni ko koya ni senda sanga chuko ni ko menda kila. Elebi na kai biti haba kai bota na scholarship. Singdo tuno ko me sana singdo kila singdo tu na record. Sanda record te ka tunga ba kibit. Are tan ka na dia na kango. Yenda kila. Mai na onan ra wi am ba kito zo ko lima nan ra wal sama bulu ba da lele mai na rosa na bulu la ko tu ba na kibit. E bisa na kibit ko sara ba de ngui bisa na ba de ngui. Pero tu ko na to sana singdo na kem record de tu. Sa kilenga ngona wili tamata la itu. Dia ni nge mai wili ani ba matel lai. Wala ka di kai wi tikena. Dona we wasile buni rada ba sa ke ba tinga ngo. Gas ni buli ba. Kai wi todo sang sang ni dona India. Sanjin. Ni rada tuka na bika ya do tiko. Kana nai naki ngona menta mai wili ka tu kena ba Fiji. Baleta me buni taki kina nona to zaka kanduka. Tumni no mate ba ni ya o keri ko buni muni ya. Sa ruta mandana waka wele tiko. Sa ruta mara uta tiko ngana saukori kaningwila daba. O luve musaranga. O makumbu musaranga arto ngai chini wai. Ana kana viriko kerto na numukaba. Na vale. Tai tostal chunandar vital no basata. Un bita tak talmandan postango. Gerta mo Miri. There was no sound, eh? Sorry Miri. No something na posting. I was putting this up. This is the survey, Fiji people survey, not done by Fiji Sun, but this is the Facebook survey of all those people on Facebook, and you can see 58% for Rumbuka, 42% for Banimaram. This is everybody using Facebook. Na 58. Oh, you no comment mingo. Oye, kacu orton mare se comment me. Sawin yo semua ni sawin salu so arkies. Anyway, after me salu so arkies tai go 58% or Rumbuka and 42% Banimarama. So you can see Rumbuka is leading. That's why they are having this trial by FICAC. They're trying to put him into prison. Balata me jeopardize taka na chance ni so dalpa. Yun ka ko ni lilay. Toso chinga na toso chinga na dalaka do bata kakoni don't be disheartened by this. Bain bata chinga mai na kebeti. Bain bata mai men sanga don ngoni sala men tabu kin na Fiji first. Arto sa tiga buta kami gor na law kita. Arda me biliwe chicken Rumbuka o kom nga tamu chigur na sud dam. Ngai chimike to non don singa. Mai chigo free. Sin don na kana bibang ngai dak. Kore kim do Ministry of Finance do bang ngai kwa. Wiem baki ke de la chimike San Francisco mai chimike sa la chicken mai kan loto kawa toro chicken tolu sengin don na ken receipts me accountability me barte ki mai non spending anyway gore kona posto wa bet denge sanga chicken ni lorai bambula tel mandabe so tel na ko tai do bultal bulta vale bati singe betomani mengo mai LA and Ismail Mafi
ganga chuna turanga wa imbola naga smelly angka chingmingo wesaki turanga unanga kemron turanga me mereka imbola naga matanggali turanga ni nerengo matanggali wesaki turanga tai ya Rusia tuanga kumbore wai ya orton tongome kumbone wai mere Morosio Vabulati. Bolovinaka bro, so Santende, and then the Sinisota, Ketololamutiani, say Rusi Kornrao, Nimbolovinaka, Bula as a Fijian citizen we want alive. Yeah, Bolovinaka, Neta, Sarusi Kornrao, Mirimbon Roman Rombula, Sabambola Chimo Miri, Vinaka Tamana, Semoni Nasongeng Matangali, Gatimo Matan Rombolovina Naturanga, Musu. Bahkan dua, Musa bahkan dua. Dia boleh menaka belis, iya boleh menaka. Alright, so kuambia ngaya. So apa ni sah? Boleh menaka apa ni sah? May Australia matanggal ko may asawa. rumbaro Iya. Total mandan andor topik telgo andor tosing ngatai. Aboka andor sakaichi ko kon nabe kai wanga tagat sigon naturang go. Yang go andon posting bitum may onitin eskumar. Out of 365 days in a year, Banimirama is out of the country for an average of 260 days. You multiply that by 3,000 that he's getting for his daily allowance, travel allowance. So 260 days by 3,000 per day equals 780,000. I will tell them almost a million. So your PM rakes in 780,000 Fiji dollars every year in traveling allowances. And then you add his 320,000 in salary, and it's more than a million. It's about a million. So your prime minister basically earns more than a million every year. Nitin, you do the maths and you decide who you want to vote. Are you going to vote for this bloody you want to vote? How can people, how can right-thinking people be voting for this? This is massive fraud and big butako by this PM. Tai, ara na korsa, samtan tincingan itakating, natamatang sa millennia, nailamotaratungo. Sa senmal sangkalis ni which is the working ko America. Sa lesu. Alesu. Ya mandanga kon khen na isau ko kilaitu. Sangai tu kon ila ko ro wimbuta ko wa bo kitungango. Kona 100 million ya. Na pisa bata na million ya ali tunga ba kasaka. Komane arto buni takatuki na auditor general's report. Maka ni mbasi kama imbeta na kilai kina. Na vika. Ali tunga ba tao madala. Ni baka sa mutati ko waru tak sa tunga na binding-dingin ni tinka na rono ndolu tinka ba ngai tarong ibi kayum baleta na auditor general support ngai tuku no ko ni asa bana kenaya nga ke baka lomingo na auditor general support ndona kaya na kakin tiga bumaya ya domingo se lebu nga na kaya buni tagi tuwi kenda na len bonwa. Tapi matin tu kaya liunti na ni koiro na pa takatala matanga nila ko meno detergent report. Etu kuna pa tutun sana. Meron na isong itaro kinoir na pa kaya nila. Ngono ni karse, ngono ni rambuka, ngono ni ratumar. Kaya talo zaki mai wana report mo. Yan matin tungo, ang bagay chin ka romingo, singa indua walangan na report membaca mai. Kangani ruan yang baki. Kona kaya po ni yang baki ya, to visa kaya katunga ba Italia na kaya nila. Yo le sta le biro na le rombo. Ombeni marama ke rambuka. Oi. Santa reze ka na ndindui na tamata sa tegebu toko ni rambuka. Wira na india andre toko wira na tegebu mingona. Marasingo mi rambuka mbalata na ka wakadora na walso bulkabit. Yo ni ramoy waka tutu wata tegirombo. Ebi nakasarbo kan donundul rambuka wira. Kila na rambuka na marre rin sare na kaba na rondo na tinka diwa Dios na bulkabitu 1997 waya uzata ya bela tini bolde no bia unugure ni yobiro na India ndo kale bota kaboka na sulia na ndun na ndun ko era na toko ni ko ikina
Na domingo. Rare na kada tiko kayo mata kay mbani marama. Mata kay rambuka. Rambuka binaka bakan dono dono sar medir. Yen dona ka. Sandare itu gori na fika satu gori 5 kawalu pasabul karuan. Ya tosok da kesar na materi kaya. Ena lusi. Ya bakan tuntun na winding ena lusi na Fiji Fest. Ya nakango menda baru kina. Ena sana ni lusi na Fiji Fest. Balata na daba ni tarona. Balata na Fiji Fest ena gito data. Ena kanga ada kaba ena ronong tolcin kaba. Ena da kaba talian yang bengo. Ena gito tako kaya. Balata ni kirto kila. Dari na sa orto singin liya. Ompanya marama terbiya chini bal bibesu. O kayo mi terbiya kata melali songo chikoy kami ado ni mate. Kaya nakam daba kasa mataka. Nasaba yo kaya sarare da chikoy mata ni bika sambamba si chikoy go. Orto sana singro na. Orto sa baka itu. Orto na Pakistan orto sa alesu na pulang bitu saoti. Orto le chikoy me sando. So del pasaba bitu tu na tamata merayan rapa na be polling station. Bunwa lenga asana ni enra bili usa enra bangor so del. Yo nakangor tu nang gitu takaya na software ko da sa kaya. Kada tanah bi enra bi juki ke orto na bi gitu takana kaya may Pakistan sa. Orto bi gitu ngamika Lucio ko digo so del pa gaida ke na Fiji Fest. Ana karton da. Sena ni rawan orto wakatara me lusi na Fiji Fest. Balata ni kenen balang orto wali beska. Amin te huwa kasam chicken. Abola ngo ni baru na rit ni election. Nda baka raw. Na kaybiti. Nda kilati ko. Ina gito rata ko kayu. Kay ban marama na binding ni sa barulan. Na. Nabale po tay. Don turang message maybe on single ni ko. Wabi na ngamen wika tu santo barta chugani. Bicara mo ko ngo kimni. Dola nakao biakani biakani membalata nangito o suba ki namosi. Ena madha sawati sarangito tikina o Francis Kin. Lewa sartunga ko ya nangito ngo. Lewa linesman, lewa referee nakamero da kava. Lupe de boa. Ko na buna e winikino namosi. Tal na veo endua na leoniti minisuba kero daga bata sa duan dina na itobolo lebra mendua e control taga tiguna gito ragavi eviti me control tegi linesman tu watiki referee Ndabite ni senraro. ndabito no ko sangela watano ko nengito kaga tigino ko ani winiki no namusia ya ni reda na kaya daga ko ya no debe sanga me lo America tono ba embes da America warai kimni na welcome rosana sar tumdanga misuba me vale se ndonga na bono i tauni ngor kimni na warai ningai meke balata na dala ni lamba ko da kabea we kon turanga John VP sangiti ko na ku kawala mo da kabea sanda mutun tamatea ngile ko da sran da ko no nidem ya na tamatan do lamba ci gore na Fiji Fest. Au sini we mondo atanga se rervaka balata tondukan tonewakan ko maybal. Korito vio kanichi kuna tampane ve wochina. Obongo sini vikila otina se tukana se umbuna se odei. Gorsa lamba eno tukuni ndwa ni dala na kaya kava. Ni kakuni rervaka chukuna kaya. Netun chingor na wakamu gore na frenika ingor kesang. Ni tu lagi ni bos taga chung nantina. Sabar tengor ko embes da Amerika. Ego na tiringa Amerika balata ni o lamba. Ga bele sanga o bani marama me bele bos tegirto na embassy. Ora dala chungor kimni. Yang da ngame bi kuni da Amerika. Nam do be sanga me abal sikito Amerika. Sanga na protest na da chungo sana ngai chungani. Eboga ni na binikata sa ora sana ngai chungani. Ya ni bosa da chumai o doka chuku virna no dike ni marota ka chuku no ni kana bosa da chuku ni ka kuni rarota ka ni ka kuni lunru marota ka mbale tango rindo na ka marota ka sa ratiku baka samatanga sara reda na kanto ka bitiku
they're starting to think about it. Even though they're swearing and cussing at you, don't take it too personally. You thank them. It's music to our ears. Keep swearing, but it'll not stop what we're trying to do. It'll not stop the work that we're doing from here, because we want to see a better Fiji. We want to see a good Fiji for everybody, not only for us Fijians, for everybody. It's not happening under Fiji First. It will never happen if you think you're going to vote for them to come back. So vote them out, kick them out, whatever. They must never come back. Right? Ya, kung nga siya na tarot ko may arte dabo kaya na dabo sambo nanuma tiko mena baka daro no position ena tambana ni vein dingi ya kung nga usat ko na tiga sa handa may rongo ko ni sa enrabi kede sa rana sa lesi tu ira merna enraba na ve polling station me kakotal ni boka bota gina kaya da yo nakawu ya tarunga da gidiko ena yan rabi boka da na norto na lebe angi tora tiko me tayesa nandua na orto na IT ni Pakistan kortua mai setup tangbor sa tunggor na miseni sa anda me kede tu orto lebe na banda bernangono ni bidingi na kema kato ko control tagi chiko mesa nandua ena kamenta boka tarunga au sinkila se tapa na dakakina yo nakangau kila e rauni daka ka e na daka ya balata na mata ni tungo e na teri boka ndonu ya mena lusi e sakila tuko kaya ni daka boka ndonu na bindingi e na wini taka na sojalpa ya teri boka na katoko ya balata kila tiko kaya ni sa lusi dona lala lebu na bandindina chiko parliamente ra chini kedi bolibes ya unga kila baka merto bakatara me wini na sodapa yana taro tingo me da vai na moni bini ga vida votinga ba vida na bula ke na dava me na da ka me na ra kina ni kila ina kano sati ko sona bakasana da kota mai o ira era tubira na kila ni kango merna takosoba sama kai lo mer yo asa ra taltinga kina nomni so na Fiji Indigenous Peoples Foundation kana nomiti ko ni na rawa ni so na basika mai ni mberni ado no indingi so na kai malata ya bina vale alto mandeka terra balata ni se work in progress tiko ya nak. Okay, belang tay. Ya, don message gamingo. Main don akan the inbox mingo sa tunmo ko major election announcement tomorrow. Oh, so that's a message from our friends in Fiji. She just said, watch out, there will be a big announcement tomorrow about the election. Okay, so hopefully it's a good announcement, and then expect that tomorrow. So anyway, bosata ni on off tugna sound si madalay but nan to network kendo so nungon mol mumay off man sound. So apologies for that. Sa bambolo chigmay o setareki tatiki. Ono isa tirirong on off chumbe kanakang. Mary, okay, sa settle na sound, okay. To number was kami go sulfurkan kikat rotten by kai. Nandun relief sa chigo kogo. na kabina kan Ethan Fro din na kede alpad darbo okay sengo irto na nevi me kotani. Oi. Fipe bomwan ya Miri. Tosra na makasawang ka jungor. Chope lama belum nak chope. Wati tengi lagi bau belum naka. Ini sabna vale un dalam gangga cikun protest main World Cup. Bola mai Adelaide o sentareki rokutu kiwe. Kawan bola cikun mai Adelaide go kandar go. Romano tiktiko da bosota gona ya ni Romano go terus sabadeng. Iya, bola naka brother. Protocol will rise bola naka.
Sarful Khan vote for freedom. Ya, gachinga mo Sarful Khan. Cetereki rogutu kibe. Awal sarang mo tono rogutu kau. Kamu ko cetereki PM Chor. Alpat terbo bakalam nunum bolam belatan ni matan takunya. Ayo, namuka cinggur na matan takunya. Wa sasar no ni tampongo. Tampotongor yo nunto PM. Tampotongor ko first class. We want to get the travel. Every time he travels, he will travel in first class. Right. Not like the leader from Croatia, World Cup. The lady, she travels in economy class. She pays her own ticket, and she was elected. $3,000 tingo. Inge baka sunta ka nangoli na kono COP23 na bagsachi. No soni ticket, just his ticket alone, the ticket his ticket payment was sent to us. Came to 54,000. Just the ticket for his trip to go and attend COP23, just him and the wife. Fiji government had to pay for that, 54,000, just the ticket. Imagine the rest of the team that went. And the money they had to spend. Yeah. Government had to pay for that. 3,000, eh? But you look at the leader from Croatia, not only was she beautiful, she was a former military officer, she paid her own fare, she went on economy, and she was voted in through parliamentary democracy, not like this guy using violence and the gun to be in power, and we must chase them out. 2018. Hey, yes, Sambala menonton vital lo sa ochingona libutal sa rabito man. Oh, Joshua, belum nak bro? Nunggu bro ngan nunggu chigumay Brisbane. Joshua, belum nak brother? Gorto sa chigumay andong gitu tun na Fiji bati sarto chig sarame Australia. Vinyan ngono binaka tiko barya sangi ngol belum nak. Asina the key. Ngolda mo kan wiki minita ya warong talchinga mo na mo freno mano dono no so hacer no mano mata bugo seki just join ngo sana toka oi ya sar chimi konto no Santa Rosa boleh na tai vote for change saya ngechinga go Safurkan. Vote for change for kids' future. Yeah, that's true. Yeah. Ibrahim Gingiwanga sa ngol talangan bingo, alipati dorbo, rokotal ni song merokuna. So, yeah, okay. Atiano, nata. Ang basa ka talaga ino pa na, Oy. Ang basa ka talaga na protest. Oy, okay. Yeah. No, vale. Total na kan niya lemba. Ko no ate. Wala ko na kang ni sen gitar ng miya. Lemba na ka bulu na ka bilan me wa mi tolo isa ni Silanji. Ni bulu na ka atero me ni Silanji. Wa mi gondo beto kon sarchik mai walebu. Jo mi si wono bulu na ka jo. Bulu na ka brother. Dombe kana bunongoy aku achimbe me Cambodia se total na bunoga. Oh jo. Kito to tamini Silanji wala 93. Yeah. Lewe ni akui bole benaka. Kaching masolo mo ni kolito dua binakawale totok na ibang madala. Agnostiko nakawale tabilesi nanda kurong robinaka na tukutuku. Do ko ni soro toringa yurto bole may telebu no lenga sa Andriani. Kima mi warong tingin ngo Sydney. Oy sa don bole may Sydney. No bole tay o redangabal dorukan bisik tangabal kon no boli gel takutiami na do nanya na soso. Oh, na soso. Ya ni renda na postinga abita chigumo yo korosuli may Australia. Boleh na ka roke warang chimay suli don tutu. Gotel nga don kani bibang ngay. Ono no mendo to nagay serka babnaka. Bolta na bigolia. Gulia o Chinana. Robando na property. Tinekayung. Robando na property. Royando to na miloni. Right. Chinana warin daka. Got it.
na sa chunga na kan document sa ambil chunga na Facebook endo na turang sa krobitan so to no ko na kan na kan investigation e we kemuni ni kla na kan tugutuk me palata na bi bolebo go endo na ka me da sanga me tukane ni valebo me na tuntanga virtu na fake me la na kan bi vanga gai libuli to wata bucina na me rona property ro ando to na milonia bulle ngolu be na tay na la mga ko ya lituga kona 100 million sa eltia kwa men to ke wasa tala na kan madani go dawa akasa matatinga nakada kana nonya anga imbulu abi de tinga na eka naga ker sanga imbulu me semati pata na kaya sama yenu yenu le butuen ken gore ni redo na non rangito takati ko na non tangele na non ta oitui non ta ngoli o irongo ha men da yan rabatiko sanga ni kani bi waliti ko na kaya do tingo go sanga sama mai kau mai na gel misal ko misal ko ni kilati ko na bonua voltingo na bonua prime land sanga imbulu mai na vida tingo na eka que no vida batal na eka ko sanga imbulu ni kena ngai bakasam ta na velu e kota mai na kaya yo na gel mai bei non tangele ko so mai na bei chir juga Bintong tonga sanga kuma me mo imbulu kina berani rarawe labo kina o na kaitani mo ana kamenta yan rabatiko kenta na kaibiti sa sindon to menta gito tagitu nga bango kami na matibal bi redo tiko na bikasa ya tingo nananta panua sara fima polota ka lebu na vida chunga na tamatongo kora chunga idango o china ikayum ndona milioni ke vida tuna na lotikia Gawada ba ni sana ngai subdivide tag na no ni amngai politak na labu le berto na rawatingin tay ora madana kartu to chugo bi robuk pani labu le sana kurtu besanga chugo bi robuk de kogo penso mo na milioni mo hai me manda mi ko doktor le motor sara ko na ko talanga na kisini FNPF ko tapos building ya gore Badan ko me batani already suli. Ni wala na page na nog page na Fiji Watch page na page ni suli don tutu. Lew na kami na kanto bitch mo karo ya do ya kon FNPF. Kada na tapos building ya soma na FNPF. Wasan ko na milyoni. Taka to ba ba? Menda banga talanga na madam ngo tay. Tapos langayani na ilaw ni FNPF non ta ilaw na kaibiti. Tormai tarakin naga sa nga nito na kaya bumbita kino tapos ebo kasam takot tapos mo na tamo tamo ilabot non rangito takatigo ira na fika bakay ilabot din ng tapan mo merarawa kating nakin tanto doon mentayan misa ko sa nga me bag ko misa tengo sa rin ko na tay sa isa sa libusar sa gaital tumingo rebito man sumay Kacumai go o sami ngaluba kandua sami ngaluba kandua iya kacumai go kaya pinagsarbalebu let's vote them off legally and fairly romano ting do da sa ba nakachumai Solomon kuliton do nagsartai iya salem sar na nando sa chingo kerosan kimran o kachumawati kimran turang na oda na ronga na tigon na rikta ni bending dingi o bi ronga da se daba enadaka se rawa ni dak metaraba nona ka na tarro gondo pula sar sampai temengo wachitai yo sa tu no na sona casa da tikira na Fiji Indigenous Peoples Foundation so singi vinakati mese tu kuningo ambalata ni se vakatiko Kaya tunjukkan niya sa work in progress. Ang kay baka matatakyan mo na sa matatamay kinabika sa baka. Doon nga na uto ito ni Kaubia ba nanumataliwikan. Kuro na pula sa uti, doon na pula sa uti. Doon na turangan ni Israeli. Ang waleani. Yan na baka nanumina ang baki vitus sa ngabulo ni Bono Israeli. Kada kati ko may suba na kena songkon. Koya sa ngaleani, sa letukuno koya o kemuni na tamangu, kemuni na
tinangu, kemuni na tazingu. Sali atu sar metu kuno kaya o kemuni na yabusa etini ko yalitu ya. Dobir na yabusa mbeka o kemuni. O kemuni nga o kimani. Asa talai saratunga mai wana matani tu Israel. Era sakilati ko ira nduana isema. Wakai vola tambu kito wasando tasere kativani. Ni reida na kawa ni chava na chiko na wakati bu wase chini. Ge mai lebeta da ke mo aise na ngono ni nona mbula ba profita. Ka kino iskeli. Non ra mbimbiu vanua mai kia. Mera mai ngai solivira na emian, atu ya wasala. Era kilati ko na isemea o irna Israel. Do tal keni ochi ningai mai. O irna ebuse chimia. Sati ko na isemea. O kenda nga enda o eletiko. Sa ngai mai asa tani sartunga mai bana matani tu Israel. La ko ikale tukunambo. Ada ko teringai ngai bana matani tu, sengai bana lotu, sengai talebindua. Ngesar nga mo ko rara bu nganta tuki na kenda na leni bonwa. Mai tukuna bi kenda. Fiji, what believe? First Israeli Jewish island. Ana ka tukuno ka ne mbal ni bosoli. Terki tukuni bi kenda, yo ndo bi kenda tukuna. O ko sara nga eza bu kama ngusuna. Satuya endua na sala, ndakila na karo toru ni zakaba na matani tungo. Zaba ya shenda ba wale chicken. Zaba to ba wale chicken so dia ba merto no ngayani reza na isema. Ya binaka. Na wale ya klasa na besum to ba lantan na so itore abi telu ya wachi tengi bau. Ya berengani terusan tato tal toka mobiling matangay bil tal matalib sar chung na comment rangay chung may tay kay chung may seed koy kandamu raunin do na kanda da kaba watake hira na kananda may Amerika me kanda taki kina na kampanya lao kita ni Pakistan CIA Silicon Valley se me do na ka me daka me kuni rikta kin na vending thing ya nanda na sanga we will do what we can we have to do something. Sendran tentang cunga bango bertumbuh tinggal style mai. Mendona kan mesada. Salah koroi boleh benar sehingga berteman mai. Santi kimbe kula nak sarbaleu na biasa kemana turanga. Stephanie Brown rom boleh benar kalau nggak terciko. Boleh benar Stephanie England je. Kacung mayo neta obi Frank Roman kandabu kira metos dah kena protes. And in Las Vegas 2019. All right. Neta kini mani misal yuta kasarang na ka. Ningay sarang may ni sa man yuta kikito. Ayaw sa awat sarang yun na nakaprotestal. Dukot chumay nung dumo to. Pinakawali kalau nga daw yo Stephanie. Iya sa kwa sa meeting isa rabatu sangay John Mengo kachigum mayo tay na gusnimbo no Atlanta si Bingor. Usikeli. Gusnimbo no Atlanta kon. Pinakawali sa awat ni kertay sandon tay do mandan muni wasangan ni pamod berno nonton na Vivan di Tactico, men tossinga na sasanga, kunin da elo lilay, da elo bata, ta bilang mani juga penrene, bilang mani, kaya wana bilang mani araw na kita. Rawa. Okay. Ya bina ba lebu kiro sa me ba total tigo me ba mo de tigan bitum nin wakay kirau na ba ron tigo mai. Kamaruta kin kiro kilari kiro sang di bos tigo ba kana sesike. Ni war ron tigo mai ni response tigo mai na bika vital matin tigo. Ngonon renre ngonon bimbi santa mbulan donia tingo. Santal ni kanibi wali Sinatal ni kami ang tapaka wele taka. Samuna sa namin tanda ya bala. Kito sa pakarita ka pakalayan na bika kito sa ya bala tikina. Silip tali chuk na taka. Ma muni maranggo kito nang buwas tali tikina. Siya tapo kito rani baka ang kito kina. Me bukea na bika sa ya tingur me biti. Yo, ya na bika lang nga kito baka dor tikina. Ka kito nitaka.
ni vikala la ya ngai wakuria na kelu dia der melo malan na nonta sesan kito bambo ta sing kito bambo to me to masuma na masu ngai bata kena ta yo nita ni sakwa ya na vikau na tinia ken nonta vital na kabindai ka nagitiko ni na maru itiko nonta mbula ndake mi sotali kia na mada patumai na wale bo tai barangan ni mamade ni bikimni dona elelo bo sabru ngitngin goi biti tai na deni elelo gori na Robocop 6 Klanto dona sirja Robocop 1 2 3 4 yang gori na Robocop 6 sa tamu tingani gori kona kena main actor turang rere baksar na main actor gori kau sabe sabun telo kon na ektam iya nada pa kapan na lomba saya internet kena posta gor kona menek tangori na ektekina lala Robocop 6 ana paronga ini gor riwich tar tangor kani tamba ken na uniform kar bakisar sa rotamba wartu minggur sar sabar tegeli masih iya sa on goi iya tamba tangor rokka kona menek ta serenga elel kaya go miwichi Robocop 6 atam tugor karwa ngarona dongana kau me dora fo batu babana komare re basi kara kundo be tombal bagala matan ni wasata ni bos kerosa kimenina toko ni Fiji First chico ni wasata kerosa bi oltegi no ni prime minister chico ko ngando mate ya ni sama toka nange mai sotike na sing borumbuka ke boro mikir na no tempo tengah na walu mani walu ya ton kolok mai vici 8:30 California time ya ni nanu matigo Robocop 6 coming to theater in Suva City very soon. Main actor the boy. Ya, no mau toka. Ya, naka nawale uni mode. Tampo mi vengo. Link settingan bat nikah. Kira kau bukan bising di mata. Nanu me ko biti. Peunga eu mate mata. Abanda beri biti kan ini tabi dulu. Mama
Yung dahil Martin mataka, sabang na benefit na kanina doon. Ukanda na chigondoni na goni kwa, barangay dushi mo inakaw na chigondoni yung mataka, ang balikir ng kasir sa kwa. Au ko sa chigo, tataw na chigondoni ng kay viti, kira kaw mura na bisi ng mataka. Nanumi ko viti. Yung dahil Martin mataka, sabang na benefit na kanina doon. Nonda tipo saya maki sesa mai ralalai yakina koro ena nui sal salangal mingai dua bakada vanakindai wow now ninda tawa uravata nui tombu the very taki the very taki the very taki the very taki samai mulachi wale ninda maru my wanna come the very taki rocking sauda te kamana ni kolo la kitale mai mulai vanua vicini kuwa mai vuana kangoroi ewa vasu kisi ari kakinda kunma nomudala keve